Ketika aku mendengar ritikan hujan di malam hari, seketika aku teringat dengan kenangan itu. Kenangan yang membuatku menjadi lupa bahwa aku sempat merasakan kecewa. Kamu datang mengobati rasa sakit ini. Kemudian kamu pergi tanpa permisi. Sekarang aku sadar bahwa senja lebih tahu bagaimana cara berpamitan dengan sopan. Yang masih aku jadikan pertanyaan sampai saat ini adalah, mengapa sesuatu yang indah selalu pergi begitu saja?